Jotono no lamsogo ani channel o. Hwnkhe tabuk norok thumbnail rok nugwi sai mankha na ang tamni bagwi video khaina nai. Ang tabuk eko cherai rok bai obo tamni kumo ada khaisa nailai swng. Hwnkhe norok ano video no paithak jora twi khe nai tongdi. Hwnkhe ang tabuk twi tukui paidoro, ang chwrai no bo tukui paidoro, bwkhanai se kwrwi kha, bwkhanai kongmang kongmang muya chamala kokha. Hwnkhe bwkhanai khe haikhe khai tongo nai tamni hwnkhe tabuk ada khaijaknai hwnkhe kolom jaknai nogoni thangkhai. Hwnkhe bwkhanai haikhe no khaisinai hinwi tongo, khlai paijak tei wngkuliya khulukliya hinwi. Hwnkhe so let's go, tabuk thanglainai ada khainani. O borok bai sungsanai chwrai chwrai rok. Tei masa bai thangjak. Iko ang ata bo sapigwi nakha, tabuk obono kholobwi ang mui ready khainai. Iko tabuk khai ang mui songnai, iko ang tam tam rwnai. Je tongmani jotono rwbaikha. Iko mui, mui yakho ta tang boksa torok. Yang tawa berajak. Yang khai ready khainakha. Yang tabuk ang dulnai. Iko naidi ani ata fuliwi se phaikha, ekdom naithok khlai. Ang omono philnai, philwi bai ang tongo do, camera mane phone romjak belai yago amoni bagwi kaham ang tongkha. Omo khe ani cheraini banta gi bai, omo khe sini kwran jat. Tabuk khe mui rok ata rok mun paibaikha hwnkhe iko ready khainakha chanani. O gi bai serjakno chwraino chadi hinwi rwma se chaya hwnkhe ba ang no chakha ta. Tabuk khe chai tongkha iko. Khadi. Ma, khadi. Mam, khapi mam. Khadi. Tabuk hwnkhe ata rok chabai yakubai room o iko bono muthuri sinai na. Akida bu. Now you sleep, okay? Ko. Buka ai. Ha? Buka ai. Chwng berai nai na nono. Berai gana na. Benthanai? Benthanai? Benthanai sadi? Sadi? Ko juta. Juta ka situ hai chale na. Ang thangnai khe tonglo. Wakhi bahai. Po aro mansuk mo se bereng nani. Bereng changlaio chwng. Eh, papa. Papa. Upa. Ko borok aro as tonglaio. Bol thwngma naisik tong cherai rokno. Oro asukjak borok khe iko. Kolom swkha oro kisa rest khai nogo thangphinai. Hwnkhe ani chwrai bo football rok naimani hwnkhe aro mansa bwla bo se bol bol wng tong. Omo khe 15 August ni video se do, ang tini ni video bara kha hwnkhe ba adini no kisa add khlai rwkha, hwnkhe adino ani parents bo phaijak chini nogo iko. Yang heli khe 15 August ni mwsawi phaimani. Eko ayang khe bini o mat no body hino. Body pho kaham khe. Omono hai thebi toni me abo body ma hino. Bokha. Omang body phu. Pa, pa. I kana hare ning kamchwlwi. Kwtal bo kanja. Kwtal bo sokphaijak kha. Tabuk khe chwng thaisrem mwkhwi khaina nai tongo, tamo kwcham chwng khwnala. Bwskango paper tonma bagwi da bakhna pai thangkha, je kaham kaham sai simi. Obono dengwi chalainai chwng tabuk. Oborok jotono tongo chwrairok. Oi, nini tamo tong se aro khusruwa. Iko, o abo khe ang dengmani do, amsa yak rwbai suka, hinkhe ba tabuk khe iko bono dengwi tonkha. Bwchwlwi rak bwla, aboni bagwi yak yok saima thango. Ko mwkhwi deng bai kha, ko borok khe tei extra mosola ang ko monya rok. Ko monya. Sino monya? Moso extra phulwi ma chao ang. Ang bai borok moso aswk ma se chaita no. Chaita no ro monya da kaisa moso chanai ja tok. Ma. Kwtwi wngjak moso kai. Ang khe swng monya kha ta. Aye ang tei monya hwnjak. Thoka na? Tei thoka? Thoka. Ko. Ang khe moso guli chaya bukhuk yoknai. Nini basing vlog khai chong han tini. Tamo? Nini vlog nugwi nini first first YouTube khulma nini vlog nugwi salai ano.